Lady in the survey a rinneúir na hiarthóirí a dáchan an túisgurt nach bhfuil gaeilge líofa a ag trí fan géad acob. Nuachtan an Irish News a cheiste chulaghine gan dáchiad fisahocht iarthóid. Níl gaeilge líofa ag éanaine go cheannarí na bártiche. Tá na gaeilge ina ceist folatúil sa táchan seo agus pobl na gaeilgin sin ag éileh 8 tanga Stormont. Níos mó na riamh tan ghuireadh ina heabhar cainte déchan Stormont. Anion seo, léirí an survey a rint nuachtan an Irish News nach bhfuil a teangaí go líofa a ag trí faoin géad den 10 chéad faoi 8 iarthar. Fiafraí ó don hiarthaí fan na gomas ghuireadh bunaí ar chuig cheist. Níl a teangaí go líofa a ag 7 don hiarthaí a sin héin chuigear acu sin, Declan Kearney, Barry McElduff, Sean Lynch, Cathal O'Husheen agus Martin O'Muller. Is an SDLP tá Patsy McLone agus ón grúpa Cross Community Labour Alternative tá Donal O'Coffey. 7 eile a dúirt gróisiad beagnach líofa an a meas choráil ní chuilinn a bhunaí an scéim líofa a fiche dé. Scéim scoláireachtaí Gaeltachta ar chur an DUP jeú leis raibhanálaigh a chuirse arás arís in é chuid mhór conspóide. Dúirt sé faoin géad nó ceire iarthar déag gur commas córa acu, agus dúirt 38 faoin géad nó 86 iarthar gur coppla facail agus nethe acu. A meas ceannaí na báirtí hilig níl gcuireadh líofa ag an naine acu. Níl ceannaire hin Michelle O'Neill a coppla facail agus ne. Mar a gcéanna ag ceannaire an SDLP Colm Eastwood, ceannaire an Alliance Naomi Long agus ceannaire an Fartí Gluis Stephen Agnew. Ardéonn sé ceist faoi cén fáin nach bhfuil na páirtaí sin a déitsa go bhfuil siad san na Gaeilge. Sin féin SDLP a gáire a chuir níos mó daoine le Gaeilge chun tosaí. An cheiste ascraíonn a sin an óid, cé cá táhachtachas atá an Gaeilge ag deire héa an ábha den lína dearag mar deartha a bheith sa cuasaí Gaeilge festa. Ach nuair a fiafraíú de Conor Murphy ó hen héin a dhéanú a fartí bun principal maragala de 8 teangaí in dhéon téhain, dúiltí sé 3 huair a déag an gealtna seo a thuairt. Anna bhó monachan, nuacht TG Ceir.